Halo, welcome back to my channel. This is Jengmar. Di video kali ini Jengmar akan membahas beberapa pertanyaan yang paling sering dilontarkan kepada Jengmar terkait dengan hobi nail art Jengmar. Oke, so sesuai pertanyaan yang sering diajukan kepada Jengmar, yang pertama adalah tentang kuas. Kuas apa yang Jengmar sering gunakan? Dan yang kedua adalah pembersih kutikula. Biasanya Jengmar pakai apa aja? Dan yang terakhir adalah cat yang Jengmar gunakan untuk membuat lukisan detail di kuku. Kita mulai dari yang pertama ya. Yang pertama itu biasanya ditanyain Jengmar pakai kutek kok bisa sih bikin gambar yang kecil-kecil? No, I'm not using kutek langsung atau pakai kuasnya langsung dari kutek, karena kan misalnya kita mau pakai kutek ini, wow, the crumbs ini kan terlalu besar. Dan ini tuh nggak mungkin untuk Jengmar bikin gambar yang detail gitu. Jadi it's impossible for me to use this to draw on my nails. Hingga Jengmar memutuskan untuk menggunakan kuas untuk melukis. Nah, memang sih Jengmar bisa aja beli kuas yang khusus untuk nail art seperti ini misalnya. Ada tulisannya nail art. Ujungnya kecil begitu. Ini sudah lapuk termakan usia. Ini udah sering banget Jengmar pakai sampai mekar gitu. Nah, tapi Jengmar lebih sering pakai kuas yang mereknya Lyra. Ini Jengmar kasih contoh kuas yang paling sering Jengmar pakai, yaitu yang ini. Mungkin dulu kan kuasnya cilik toh, but it's like impossible for you to find even that size. Ini Jengmar pakai kuas Lyra, ukurannya 00. Agak susah nyari yang lebih kecil daripada itu. Biasanya ukuran 00 itu ukuran aslinya sebegini. Ini ukuran 00. Nah, karena Jengmar maunya kecil, berarti kalau mau ukuran sekecil itu, tipis begini, Jengmar harus trim, dicukur, jadi cilik. Ini kan gendut kisah iki, yang iki gendut. Jadi dicukur sih iso cilik ini ki. Terus kuas untuk bersih-bersih kutikula. Jengmar juga nggak pakai kuas yang merek. Soalnya bahaya deh. Nah, misalnya aku tuku-tuku online ngono kayak gini, kok mesti dadine belanja sing ora-ora. So Jengmar stick pakai kuas yang bisa beli di toko buku. Ini Lyra ukuran 6. Biasanya Jengmar pakai ukuran nomor 5. Ini nomor 5. Selisihnya sih nggak terlalu banyak banget tiap ukuran. Jadi ini nomor 6, ini nomor 5 ning wis mekrok. Jadi ini ketoke gedene podo. Padahal ora kuwi beda. Ini ukuran nomor 7. Jadi ini 5, 6, 7. Ini selisih besar kuasnya seperti itu. Kalau kuas yang nomor 7 ini Jengmar pakai untuk mengoleskan balm atau pelembab setelah Jengmar selesai bikin nail art. Kayak misalnya ini Jengmar nggak kasih balm di tepi-tepinya, jadi misalnya ada kulit kutikula yang kering itu kelihatan. Jengmar pakai kuas yang ini untuk mengoleskan balm atau balsam supaya kok balsam ya elemen pelembab supaya nggak kelihatan kering sekali kukunya. Oke, itu yang pertama kuas. Pertanyaan kedua yang paling sering dilontarkan kepada Jengmar ialah nek ngresiki pinggirane kuku ben ora njlepret. Jadi kan ora njlepret toh, ora tekan tindi. Ini nganggo apa Jengmar? Pakai apa sih biar bisa mengurangi berantakan di kuku? Kalau zaman dulu Jengmar karena masih nggak punya dan waktu dulu kan belum musim yang namanya pengelupas jenenge cuticle. Kalau yang ini kesayangannya Jengmar nih, namanya perisai nail shield.
Ini tuh bisa melindungi pinggiran kuku. Jadi kalau menggunakan jadi kalau misalnya kita mau bikin nail art itu nggak cepret kemana-mana. Bukannya nggak cepret kemana-mana ya, tapi maksudnya orang berantakan banget, dan misalnya kalian mau bersih-bersih tuh nggak terlalu ribet gitu. You can actually check out my other videos on my review using Perisai Liquid Nail Shield. Manfaatnya sama. Nah, ini ada merek lain. Ini ada merek lain namanya Cuticle. Ntar Jengmar buatin review apa yang Jengmar suka atau tidak suka tentang dua Cuticle Shield ini ya. Ada dua ini. Oke, so yang pertama Jengmar pakai tape karena zaman dulu masih belum musim yang tadi tuh yang Jengmar sebutin. So Jengmar pakai Scotch tape. Jadi ini cara pakainya ya dipotong sebagaimana perlu, kemudian dipakaikan ke tepi-tepi kuku seperti ini. Jadi terus tambah lagi di sini. Dulu kalau zaman dulu water marble kan ribet banget, so ini benar-benar lifesaver. Yang kedua, kalau kalian nggak punya tape, kalian bisa pakai lem prakarya. Ini Jengmar punya mereknya Big. Biasanya yang sering dipakai itu mereknya Pronto. Itu sama, jadi dia kalau dikeluarin warnanya putih. Ini udah lama banget di Jengmar nggak pernah pakai. Nah, warnanya putih, tapi nanti kalau dia kering warnanya bening, hampir sama dengan Cuticle dan Perisai Nail Shield. Nanti kalau sudah kering kalian tinggal pelupas aja, bersih-bersihnya juga nggak terlalu rumit. Tapi karena sekarang sudah tersedia Cuticle dan Perisai, ya kehidupan jadi lebih gampang. Pocong. Yang ketiga adalah kalau bisa bikin gambar yang lucu-lucu, yang kecil-kecil itu pakai apa? Jengmar pakai ini. Ini adalah acrylic paints. Sementara kalian bisa pakai merek apapun. Oh ya, disclaimer ya, ini yang sering Jengmar pakai aja. Namanya juga Q&A ya. Nah, Jengmar E-nya sesuai yang Jengmar sering lakukan ya, alias Jengmar jawabnya sesuai yang sering Jengmar lakuin aja. So ini adalah acrylic paints. Kenapa pakai akrilik? Karena dia water based, jadi aman untuk kuku dan gampang banget untuk di blend. Misalnya kita butuh gambar yang detail banget, kayak misalnya bikin portrait di kuku, Jengmar beberapa kali bikin, kalian bisa pakai acrylic paints. Pakai acrylic paints itu amat sangat wajar atau biasa kalau di dunia nail art karena sudah banyak yang pakai. Jadi sekali lagi Jengmar tidak memakai kutex untuk membuat lukisan yang kecil-kecil, tetapi menggunakan acrylic paints karena koleksi kutexnya Jengmar sendiri juga nggak terlalu banyak. Jadi kalau mau bikin gambar-gambar yang agak-agak rumit, emang it's impossible for me to use my nail polish collection gitu. Jadi agak nggak mungkin Jengmar pakai koleksi kutexnya Jengmar karena memang Jengmar nggak punya terlalu banyak. Oke, so itu dulu review dari Jengmar. Ada 3 pertanyaan yang paling sering dilontarkan kepada Jengmar terkait dengan kebiasaan Jengmar. Ingat ya, ini adalah kebiasaannya Jengmar aja, so bukan sesuatu yang standar, tapi yang sering Jengmar lakuin sesuai dengan kebiasaannya Jengmar. Yang pertama adalah pembersih, yang pertama tadi kuas ya. Yang pertama adalah kuas yang sering Jengmar pakai. Jengmar pakainya Lira, bisa dibeli di toko buku. Dan yang Jengmar pakai untuk membuat lukisan yang kecil-kecil, Jengmar pakai ukuran 0,0. Yang kedua adalah untuk bersih-bersih, Jengmar sering sekali menggunakan Cuticle nail protector sama Perisai Nail Shield. Tetapi kalau Jengmar sebelum memiliki dua ini, Jengmar pakai lem untuk prakarya, dan sebelumnya lagi Jengmar pakai selotip. Dan yang ketiga adalah Jengmar tidak menggunakan kutex untuk membuat lukisan yang detail, tetapi Jengmar menggunakan acrylic paints. Alright, segitu dulu dari Jengmar. I hope you like this video. I hope this is helpful. Have a nice day. Sampai ketemu di video Jengmar berikutnya ya. Thank you for watching. Don't forget to subscribe dan like video ini supaya kalian gak ketinggalan video berikutnya. Dadah!